and gentlemen, anocht beidh dráma fíor as an ngnáth agaibh. Tonight you will see a truly strange play. Tá sé bunaithe ar an tsraith Father Ted. It's loosely based on the series Father Ted. Mar atá a fhios agaibh, as you know, chuir an tEaspag Leonard O'Brennan, Bishop Brennan san an tAthair Ted, an tAthair Dougal agus an tAthair Jack ar Oileán Craigí, on Craigie Island, mar go raibh siad i dtrioblóid, because they were in trouble. Ach bhí siad i dtrioblóid ar an Oileán Craigí, but they got into trouble there again, so chuir sé ar Inis Meáin, so he sent them to Inis Meáin. Tá Gaeilge mhaith ag Ted agus an bhean uasal Doyle. Ted and Mrs Doyle have good Irish. Ach tá fadhbanna ag Dougal le. Dougal. Agus maidir le Jack, as for Jack, níl a fhios ag éinne, nobody knows, cad a thiocfaidh amach, what will come out, gach uair, every time, a osclaíonn sé, he opens a béal. Béal, sméal, féal! So Dougal, seo muid sa Ghaeltacht. Right Ted, I mean ceart go leor Ted. Agus ná déan dearúd ar na rudaí a dúirt an tEaspag Brendan linn. Ceart go leor Ted. Ted, cad a dúirt Len, I mean an tEaspag Brendan linn? Dúirt sé trí rud linn. Trí rud. Sea, trí rud. Uimhir a haon, bí go deas leis na daoine san ar an oileán. Bí go deas leis na daoine. Sea. Uimhir a dó, bí cairdiúil leis na daoine ar an oileán. Bí cairdiúil leis na daoine ar an oileán. Sea. Agus uimhir a trí, an ceann is tábhachtaí, bí ionraic leis na daoine ar an oileán. Ionraic? Sea, ionraic. Right, I mean, ceart, Ted. Ted, cad é ionraic? Honest, Dougal, honest. Bí ionraic leis na daoine. Inis an fhírinne dóibh i gcónaí. Ná inis aon bhréag dóibh. Bréag! Sméig! Héig! Paddy! Paddy Héig! Ó, feic, déanann sé. So Dougal, seo muid ar Inis Meáin. Right, I mean, ceart arís, Ted. Sin é Dougal. Ní bheidh sé i bhfad go dtí go mbeidh an Ghaeilge chomh maith agat is atá an Béarla. Go raibh maith agat. Tá ceist agam duit, Ted. Sea? Cad é an Béarla? Sin é an teanga a labhair tú ar Oileán Craigí. Is é an Béarla an gnáth-teanga in Éirinn. Cad é gnáth, Ted? Gnáth. Sin rud nó rudaí a tharlaíonn gach lá. Gach lá. Sea. Mar shampla, bíonn tú ag caint liom gach lá. Sin gnáthrud. Gnáthrud. An gnáthdaoine sinn, Ted? Bhuel, Dougal, is gnáthdhuine mise, ach nílim cinnte fútsa. Gnáth. Snáth. Grá. Cad é teanga? Language, Dougal. Is teanga í an Ghaeilge agus teanga eile í an Béarla. Agus an raibh teanga agam ar Oileán Chragaí? Bhí, cinnte. Bhí Béarla agat, bhuel, droch-Bhéarla ar a laghad. Béarla, Sméarla, Sasanach. An raibh aon teanga eile agam? Bhuel, bhí teanga. Teanga na bhféar. Béal! Sméar! Snéar! Snaigeadh Francach. Ted, an bhfuil béal agat? Béal? Tá fhios agat. Béal. Níl. Ní bean mé agus ní Moslamach mé. Is sagart Caitliceach mé. Ní chaithim fial. Caitheann bóna Rómánach. Caitheann gach sagart Caitliceach bóna Rómánach. Ní chaitheann Jack bóna Rómánach. Bhuel, Dougal, ní gnáthshagart é Jack. Ach ná bac le Jack, tá áthas orm go gcaitheann sé aon éadaí. Sméaraí, lady. Ted, tá ceist eile agam duit. Cén fáth a bhfuil muid ar the Isle of Man? Cad é? Cén fáth a bhfuil muid anseo ar the Isle of Man? Nílimid ar the Isle of Man, táimid ar Inis Meáin. Nach é Inis Meáin an t-ainm Gaelach ar the Isle of Man? Ní hea. Sin Oileán Mhanann. Oileán Mhanann. Ní hea. Oileán Mhanann. Tá an t-oileán sin ar an taobh eile den tír, idir Éirinn agus Sasana. Táimid ar Inis Meáin idir Éirinn agus Meiriceá. Meiriceá, Smeiriceá, Meiriceá. Tá ceist eile agam duit, Ted. Bhuel? Cad chuige a bhfuil Jack ag rá Smeiriceá agus Sméadaí agus Sméal agus araile? Níl mé cinnte, Dougal. Ach chonaic mé é cúpla lá ó shin ag féachaint ar chláracha Meiriceánacha ar an teilifís. Teilifís, Smelifís, Jellyfís! An raibh sé ag labhairt Meiriceánach ansin? Níl a fhios agam. An dtuigeann tú Meiriceánach, Ted? Tuigim. Agus ní thuigim. Ó. Ó, smó, go. Ní thuigim. Cad é bealach, Jack? Ní thuigim, Jack. Ted, Cén fáth ar bhuail Jack mé? Bhí deifir air agus bhí tusa sa mbealach air. Ó, cad tá car le cos Jack? Is bacach é. Thit sé nuair a bhí sé ag teacht abhaile aréir. Ón teach tábhairne. An fear bocht. Agus má smaoiníonn tú air Dougal, tá ceacht maith ann duit. Ceacht? Cén ceacht? Ó, tuigim anois. Ní chóir dom dul go dtí an teach tábhairne. Ní hea. Seo an ceacht. Ná bac le Jack an Bacach agus ná ní bacfaidh Jack an Bacach leat. Ted, Cén t-am atá sé? Beagnach 11 a chlog. Ó, tá an t-am istigh mar sin le haghaidh cupán tae. Tá an ceart agat Dougal, bíonn cupán tae againn ar an am seo gach lá. Gach lá? Bhuel, is gnáthrud é mar sin. Sea, Dougal, gnáthrud. An bhfuil ocras ort, Dougal? Níl, ach tá tart orm. Tart? Sea, tart. Tart. Smart. Anois a bhuachaillí, cupán tae agus píosa císte. Ó, ar fheabhas! Ó, cén sórt císte atá againn inniu, a bhean uasal? Císte arán coirce, rinne mé ar maidin é. Cad é arán coirce? Sin coirce, sin oats. Tá an císte déanta de oats. Sin ceart, a athair, bhain mé an coirce mé féin sa bhfeá, tá coirce go leor ar an oileán. Coirce, smirce. Ted, Ní maith liom coirce. Chuala tú an bhean uasal Doyle, Dougal? Bhain sí an coirce í féin agus rinne sí an císte í féin. Sin féin, sin ceart, a athair. Bhain mé an coirce le mo lámha féin agus rinne mé an císte. Ach ní maith liom coirce, Ted. Ní féidir liom é a ithe. Beidh mé tinn. Anois, anois, Dougal, ná bí páistiúil. Is duine fásta thú agus itheann daoine fásta gach rud. Cad tá, cad tá cearr leat, a athair Dougal? Bhuel, níl ocras orm anois, ach tá tart orm. Tá tart mhór orm agus tá an tae seo an-deas. Bíonn do chuid tae an-deas i gcónaí. Ní dhéanann aon duine ar domhan tae chomh deas leis an tae a dhéanann tusa. Níor bhlais mé riamh tae chomh blasta leis an tae seo. Tuilleadh tae le do thoil. Tá sé, tá sé lán go béal. Ó, tá do chuid tae chomh deas sin, ba mhaith liom cupa eile. Dougal, beidh cupán eile agat nuair atá an ceann sin ólta agat. Anois, ith do chíste a rinne an bhean uasal duit. Sin é, maith an fear, Dougal. Itheann daoine fásta gach rud. Is iad na páistí amháin nach itheann rudaí. Tá sé páistiúil a rá nach maith leat aon bhia, go háirithe an bia blasta a réitíonn an bhean uasal Doyle dúinn. Go raibh míle maith agat, a athair. Anois, a athair Jack, an mbeidh cupán tae agus píosa císte agat? Go on, go on, go on, go on! Okay, okay, okay. Gabh mo leithscéal, a bhean uasal. Ar chuala mé duine ag cnagadh ag an doras tamall ó shin? Chuala, cinnte, Nellie Uí Néill ann. Nell Uí Uí Néill. Ní hea. Nellie Uí Néill. Ar mbean a' tí a phoist. phoist. The postman. Ní hea, an bean a phoist. The post bhean. Ní hea, ní hea. Is bean í Nellie agus gach lá bíonn sí ag tabhairt amach na litreacha. Is bean a phoist í. Fuist, smuist. An raibh rud ar bith sa phost domsa, a bhean uasal? Tada. Cad é? Cá bhfuil? Ar fheabhas! Cá bhfuil sé? Cad é? Cá bhfuil an tada? Dúirt mé ní raibh tada sa phoist duit. Á, tuigim anois. Is cleas é. Tá tú ag imirt cleasa liom. Inis dom, a bhean uasal, an bhfuil an tada beag? Níl. Á, bhuel, is tada fada é mar sin. Cá bhfuil sé, a bhean uasal? Cá bhfuil an tada fada? Cá bhfuil cad é? An tada fada. Dúirt mé leat nach raibh tada sa phoist agat. Tá rudaí le déanamh agam, níl faic agam duit. Faic, smack, smack! So a Dougal, tá brón ar Jack gur bhuail sé thú. Anois is cairde sibh arís. Tá brón orm nár bhuail mé an bheirt acu. Bhuel, nílim cinnte faoi sin. Níl cuma ró-bhrónach air. Ná bí buartha, tá an-bhrón air. Brón, srón, mo shón. Ar chuala tú cnag ag an doras cúpla nóiméad ó shin? Chuala. Is féidir go bhfuil duine de mhuintir na háite anseo le gnó éigin a dhéanamh liom. Cad é gnó? Is gnáthrud é a dhéanann muintir na háite liom. Gnáthrud. Sea, deirtear business i mBéarla. Oh, so is gnáthghnó é. Sea, Dougal, gnáthghnó. Ach ná déan dearúd ar na trí rud a dúirt an tEaspag Brennan. Bí go deas, bí cairdiúil agus bí. Ionraic, Dougal, an rud is tábhachtaí. Gabh mo leithscéal a bheith ag cur isteach oraibh ach tá Máire Ní Fhlatharta agus a cara lasmuigh den doras. Cara, smeara, mascara. Máire agus Úna, Níl aithne agam orthu. Cad atá orthu? Níl a fhios agam ach is mná as an ngnáth an bheirt acu. Bean uasal Doyle, cad é mná as an ngnáth? Feicfidh tú ar ball. Ted, cad é mná as an ngnáth? Bhuel, Dougal, tá gnáthmhná ann, agus ansin tá mná as an ngnáth ann. Bíonn rud nó rudaí speisialta ag mná as an ngnáth. Is dá bhean í an bhean uasal Doyle, mar shampla. Níl aon rud, bhuel, speisialta fúithi. Ach tá mná eile ann a bhfuil rud nó rudaí speisialta fúthu, nó rud éigin mícheart leo, agus is mná as an ngnách iad. Is dócha go bhfuil rud éigin mícheart leis na mná a bhí an bhean uasal Doyle ag caint fúthu. Máire agus Úna. Sea. Agus is gnáthdhuine mise, Ted. Sea, a Dougal. Bhuel, ní hea, is duine fíor as an ngnáth thú. Tá go leor mícheart le Dougal. Go raibh maith agat, Ted. Dúirt tú ar maidin gur duine as an ngnáth é Jack. Cinnte, Dougal. Níor bhuail mé riamh le duine atá níos mó as an ngnáth. Tá Máire Ní Fhearra anseo. Fáilte, a mhná uaisle. Go raibh maith agat, a athair. Ní bean uasal mé. Is gnáthbhean mé agus tá mé bródúil as. Bhuel, tá fáilte romhat, a ghnáthbhean. Ní gnáthdhuine mise agus ní gnáthdhuine an tAthair Jack. Ach is gnáthbhean í an Bhean Uasal Doyle. Ní féidir a bheith mar bhean uasal agus mar bhean gnáthbhean ag an am céanna. Bhuel, dúirt Ted liom gur gnáthbhean í an Bhean Uasal Doyle mar níl aon rud speisialta fúithi. É sin, níl rud speisialta fúm. Fún! Smún! Bú! Ní hea, ní hea, a Bhean Uasal Doyle, ní thuigeann Dougal gach rud, tá a fhios agat. Ah, come on now, Ted. Dúirt tú gur gnáthbhean í an Bhean Uasal Doyle mar níl aon rud speisialta fúithi. A Bhean Uasal, tá míthuiscint i gceist. Bhuel, cad a dúirt tú fúm, mar sin? Bhuel, níor thuig Dougal cad a bhí i gceist le mná as an ngnáth, tá a fhios agat. Agus dúirt mé leis nach bean as an ngnáth thú, cosúil le mná áirithe eile as an ngnáth, tá a fhios agat. Sin ceart, a Bhean Uasal, cosúil le Máire agus Úna. Cad é? Sea, dúirt an Bhean Uasal Doyle go raibh sibh mar mhná as an ngnáth. Ar dúirt? Sea, dúirt. Fuiste amadán. Squish! Smush! Perambulator. Agus dúirt Ted go raibh rud éigin mícheart leatsa, Máire, agus le do chara Úna. Sin an fáth atá sibhse mar mhná as an ngnáth. Fuiste amadán. Squish! Smush! Clip! Agus bladar. Bhuel, níl mise ag fanacht anseo. Beidh mé ar an bhfón le m'uncail díreach anois. Tá sibh i dtrioblóid anois. Is cuma liomsa fé d'uncail. Uncail, schmuncail, carbuncail! Is mise an sagart paróiste ar Inis Meáin agus is cuma liom fé d'uncail i mBaile Átha Cliath. Feicfimid. Agus níl mise ag fanacht anseo ach an oiread. Ach an bhfuil a fhios agat cé hí Úna? Níl, agus is cuma liom. Sin í Úna Brennan. Brennan? Sea, Brennan. Agus is é an tEaspag Leonard Brennan a huncail. Ass bag, smash bag, gas bag. Agus inseoidh mé sin dó freisin. Tá sibh i dtrioblóid mhór anois. Slán. Ó, a Dhia, an tEaspag Brennan, agus tusa agus do bhéal mór. D'inis tú dom a bheith ionraic. Ionraic! Schmanraic! Shipwreck! Tá sin an fón ag bualadh. Tá am ann a bheith ionraic agus tá am eile ann a bheith discréideach. Cad é discréideach? Gan a a bheith ag rá gach rud atá ar intinn agat. Cé a bhí ar an bhfón, a bhean uasal? An tUasal Brennan. Ó, Len, conas atá sé? Tá eagla le linn, tá muid ag bogadh arís. Bogadh arís? Sea, beidh na ticéid á mbaint againn amárach. An bhfuil muid ag dul go hoileán eile? Tá. Ar chósta Éireann? Sea, ar chósta Chiarraí. Iontach! Is breá liom Ciarraí. Cén oileán, a bhean uasal? Sceilg, Smeilg, an Reilig. Cá bhfuil Jack ag dul? Go dtí an pub, slán! Agus cá bhfuil Ted ag dul? Go dtí an pub freisin. Ní bheidh sé ábalta dul go dtí an pub ar Sceilg Mhichíl. Cad chuige? Bhuel, mar nach bhfuil aon phub ar an oileán. Oileán gan phub. Ní thuigeann tú tada, níl tada ar an oileán. Tada. Ó! Cá bhfuil an tada fada a tháinig sa bhus No idea. An bhfuil tinneas cinn ort, Ted? Tá, a Dougal. Agus an bhfuil tinneas goile ort? Tá. Tá ocras orm, Ted. Táim ag súil go mór le mo bhricfeasta. Bhfuil ocras ort, Ted? Níl. Tá súil agam go mbeidh uibheacha agus bagún agus ispíní againn inniu. Tá an-ocras orm. Ispíní! Smispíní! Ná bí ag caint ar uibheacha agus ar bhagán, Dougal, le do thoil. Anois a bhuachaillí, bhur mbricfeasta deireanach ar Inis Meáin, uibheacha agus bagún. Cad tá Carla le Ted? Tá a fhios agat cad tá leis an t-athair Ted. Bhuel, cad tá Carl? Tá tóir air. Bhí sé ag ól sa phub aréir. Ar chuala tú é ag teacht abhaile aréir? Chuala, chuala gach duine ar an oileán é. Bhí sé ag canadh amhrán os ard, an t-amhrán sin Our Rosie's the best of value. Sea, tá a fhios agat. Our Rosie's the best of value, our Rosie's the best of value, our Rosie's the best of value. Anois I pack my trousers. Ar chuala tú an t-athair Ted ag scairt amach san oíche? Á, chuala, chuala gach duine ar an oileán é, is dócha go raibh tromluí aige. Tromluí, Schmomluí, Bruce Lee. Tromluí? Cad é tromluí? Nuair a bhíonn trioblóid, trioblóid dona agat. Á, tuigim anois. Bhí sé ag scairt amach go raibh rud éigin ag rith ina dhiaidh. Ag rith ina dhiaidh. Sea, agus bhí sé ag caoineadh agus ag rá, Ná ith mé! Ná ith mé! Á, bhí rud éigin ar iarraidh é a ithe, an fear bocht. Bocht, smocht. Anois a athair Ted, insa bricfeasta, déanfaidh sé maith duit. Níor mhaith liom aon bhricfeasta a bhean uasal, go raibh maith agat. Anois Ted, ith! an bricfeasta blasta a rinne an Bhean Uasal Doyle duit. Níl ann ach an gnáthbhia a bhíonn againn gach lá. Sin é, maith an fear Ted, itheann, itheann gnáthdhaoine feasta gach rud. Is iad na páistí amháin nach n-itheann rudaí. Tá sé páistiúil a rá nach n-itheann, nach maith leat aon bhia, go háirithe an bia blasta a réitíonn an Bhean Uasal Doyle dúinn. A bhuachaill, go raibh míle maith agat. Ted, bhí muid ag caint faoin mbrionglóid a bhí agat aréir. Ná bac leis an mbrionglóid sin, le do thoil. Ach bhí tú ag rá go raibh rud éigin ag rith i do dhiaidh. Cad a bhí ag rith i do dhiaidh? Tada. Tada. An tada fada. An raibh an tada fada ag rith i do dhiaidh? Ní raibh. An raibh fiacail mhóra ag an tada fada? Ní raibh, in ainm Dé Dougal ná bí ag caint fé tada arís. Tá tinneas cinn orm. Agus tá tinneas cinn orm freisin a bheith ag éisteacht faoin tada fada. Tinneas, sminneas, scinneas. Ted, Cad chuige a raibh an Bhean Uasal Doyle crosta liom? Cad chuige? Inseoidh mé duit. Níl tada idir do chluasa. Níl tada idir do chluasa. Níl a dhath idir do chluasa. Níl faic idir do chluasa. Níl faic ná fríde idir do chluasa. Is cretin thú. An dtuigeann tú? No. I mean, ní thuigim. Mórán. Lanyard. Mórán. Tuigim mórán. Tá mórán daoine in Éirinn. Níl mórán daoine ar Inis Meáin. Ach Ted, cad chuige ar scairt Jack mórán amach ansin? Nach bhfuil aon rud le rá agat, Ted? Tada.